Wasya witũ vinya witũ. Wasya witũ vinya witũ. Athiani TBT edition wa kana matukũ 8 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2021. Mĩtambo nĩ ĩsu ya Athiani, nyie nĩtawa Bonaventure Mũtinda, mbĩte Boni mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsũ ĩsyaa matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlangĩlwa. Ũnĩ wa kĩseko, kĩsekei mwana official public noise maker, Mũkamba Mũjanja. Now! Now! Mĩtavonĩ. Oyo ya Masaku. O ĩno ya Macha. Ve mũtumĩa wĩtawa Kalulu. Kalulu. Aina na Katito. Kalulu kana Kalulu? Kalulu, Kalulu. Eh? Ataĩtawa Kalulu, nĩ Kalulu. Kalulu. Ĩ, kaa Kalulu, Kalulu. Ĩ, etawa Kalulu. Aina na Kakaĩ tene. Ĩ, aĩ mwini. Kalulu, ĩ. Manaĩ na kyathĩ ĩso. Payu, na nĩ kya kyaũ? Kya ngasya. O kyathĩ kya ngasya. Ĩĩ. Na Kalulu nũkotha, manendete ndwae ngone mwaitũ. Ĩĩ, ve kyathĩ kĩtawa ũu. O ti ngasya yu. Aiye, ti ngasya, ndwae ngone mwaitũ nĩ kĩveti kĩtwaa nekyo. Ĩkyona mũũme na delay ĩ. Yeah. Iveti nĩsyatinie kwĩvanga. Ikombani iveti ila ingĩ. Ĩĩ, ila ingĩ, kathi kĩkeo nyakwa ĩ. Awĩsĩ no wambingũa metho ĩ. Nĩkĩ? Ũu syathĩ sya ndwae ngone mwaitũ ĩthaa no mũvango wa. Nĩ mũvango wa iveti yĩyasya. Kasetha ĩkalĩkilie. Ai, nenge iwe. Asyai methaa mesĩ mũno. Vai kĩndũ kĩtawa ndwae ngone mwaitũ. Ketawa na Kĩkũyũ kamweretho. Kamweretho nĩ wona mũemeu aleketie time. Ũkona, ũkaisya ũkona vaa. Vako nĩ syana sikwĩsa kwambĩĩa kũthewa. Kũtaendwa. Ũkevanga. Yu nĩ manaenda ndwae ngone mwaitũ. Ya kwa mũka. Ya kwa mũka. Ti kwa Kalulu, Kalulu anakĩtĩte kwĩtwa. Kũnaĩ na kyathĩ. O kũnaĩ na kyathĩ kya ndwae ngone mwaitũ, Kalulu aketwa. Ĩ, Kalulu aketwa. Kalulu anewa nesa ĩ. Kalulu. Nĩwĩsĩ nũseleasya andũ. We ũvika tene. Ĩĩ. Tũkauma vaa mĩtavonĩ saa 2. Ngalĩ ĩu ĩkethe yĩondoka. Ĩkethe yĩondoka. Manaenda, mainaendaa kũasa, lakini manaendanga nũndũ manaendaa kwa Vonza. Kwa Vonza Kitui. Kalulu ĩ. Nĩ mũkũa ngũe. Nĩwonaendaa kũneena ta mũtumĩa. Okay. Anewa vika tene. Ĩĩ. Kalulu na Germany aka insist mũno. Kalulu. Vika tene. Kalulu ĩsu nũseleasya andũ. Kũndũ kwingĩ twathi Kalulu. Nũtũseleetye. Nũtũseleetye. Ĩĩ. Kalulu. Ah, mũkambĩthĩa vau. Kalulu ĩ. Maikũsya saa 2. Wanavikie o kĩndũ saa 4:30. No mamwetele kana maendie? Manaendie. Lakini ve ngalĩ ĩnanoa. Ĩnatiĩtwe. Ĩnatiĩtwe. Kalulu e vata mũno na imwana. Ĩĩ, nĩ atumĩa meka ovisi. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu ngalĩ ya andũ aingĩ yu nĩyĩendie. Nĩyĩendie. Ĩĩ, atiwe, ethĩa ya. Ĩna ya mayũyũ. Ĩĩ. Aniaje mzee, mzae. Ajisunde. Kwĩkata. Jisunde, inandi bana. Kĩthaa inatusukuma mbaya. Mena mũsinga. Make, yu, nĩ mayũyũ metu na imwana. Ila syĩtaa itonya kwĩta Kalulu ta sũsũ. Ũmau. Kalulu ana, "Jisunde huko kwa boot bana, wewe ni nini?" Kalulu, Kalulu wewe kale mbuti. Na kuya tina vyũ. Yu Kalulu. Kana kake ya kuitina. Stress ila inaena Kalulu savalĩnĩ ĩsu yu. Nĩ mbathi. O, ila syũthaũka ngalĩnĩ. Wamwalilikana Kalulu nĩ mũkũũ. Na Kalulu vaa wathi kwĩkala kalĩle uva. Yakũnwa. Volume wethĩa. Ĩngalĩ yĩiwa tevingũka mbuti. Ngai! Kidogo. Awe mzee ni nini wewe? Ah, wewe. Na mbathi ila nasikina ni, unde mwiname ama asimame. Ai, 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 ainame. Kamatia chini. Da, da, da. We, mwina kandiki. Loleni. Mwenye huyo kama kamwania. Iwe. Kalulu. Akũna simũ. Hello, Kalulu. Akĩosa. Ndũkambe numa kĩnene, nũndũ nthĩnĩ wa kĩnene. Ũmũndũmĩie ngalĩ ya ndaimoni. We! Si mũsuse. We mzee ni nini wewe? Kwanza wĩkĩtwe yu, mũseo kekĩwa mũthũku. Ndwala. Napenda Johnny. Mwana mwendia. Ũmũndũ meye ngalĩ ya Satani. Kalulu aivika ku. Ona mũkũneena sio no mũneeni sya metho. Na moko. Ĩ, na moko. Ndekwe. Ndekwĩw'a nthĩ. Mato. Nũwoneni ata? Nĩmeenda, ingĩ nĩlilikene. Akũnĩwe kelele, ola kelele nonena. Mũtwaiwa matutu. Twiwe, ana aikethania. Ĩĩ, na mũkethia. Kũkwa mbangania. Andũ mandete waendete u. Kalulu anakĩtie ĩsekalwa nthĩ. Ĩĩ, na twimanya na mũtũtia. Ti mathiko. Kyathĩ kya ndoeko nĩ waitũ. Mũtumĩa wathũmũĩte va. Ayũkokwa. Nau. Kalulu. Nĩ ndoeko nĩ mwaitũ. Oh. Ĩndĩ iw'o ngwasya. Kĩvĩsĩ kĩu ũkwona kyaĩkwa. Ti kĩvai. Ti nzaiko. Ti nzaiko, Kalulu. No. Ithukĩĩsye kameme, Athiani FM, Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, wasya witũ, vinya witũ.